Avec tellement d'amitié, et avec son fils Alexandre, donc voilà, qui nous accueille dans la galerie. Je voudrais remercier Jean-Marc Brunet, qui est le peintre, qui a fait donc ces belles expos. Oui, je disais Marion, je te remercie vraiment du fond du cœur. Jean-Marc Brunet, donc l'artiste, c'est un artiste de la galerie, et puis qui a aussi fait des œuvres qui sont dans la plaquette. Je vous remercie aussi tous d'être là. Vraiment, vous êtes venus de loin. Merci à Martine Roy, merci à Sylvain Plancier, merci à Jean-Pierre Sambert, merci à vous tous. Vraiment, je voudrais remercier aussi Françoise Armago qui m'a. C'est grâce à elle que j'ai fait ce petit livre. Elle m'a poussé à réunir ces textes de jeunesse. Et donc, je la remercie beaucoup. Je remercie aussi mon éditeur. Donc, il n'a malheureusement pas pu venir, mais son épouse est là. Claire est là. Voilà, Claire Breton, Claire Boitez, voilà l'épouse d'Alain Breton, mon éditeur. Je remercie Muriel, voilà Muriel qui a fait la mise en page du livre. Et puis bien sûr, oui, vraiment, elle a fait un travail magnifique. Voilà. Bravo Muriel, bravo. Bravo Muriel. Bravo. Bravo Muriel. Voilà. Donc, je vous remercie tous d'être là. Vraiment, ça me touche énormément. Je suis tellement heureuse de vous avoir ce soir, Marie de Meudon, de Paris. Et puis, je remercie nos deux acteurs. Vraiment, qui une fois l'amitié de lire ces textes. Donc, Yolande Rocher. Yannick Rocher. Oui. Je suis tellement heureuse, voilà, que j'ai gentiment, tellement, avec beaucoup d'amitié proposé de l'aider. Mais alors, on va. Non, je prends ça. Et nous te remercions pour ces magnifiques poèmes. Oui, non, mais c'était. voilà. Charles, il est tellement doué qu'il pourrait mettre en scène des choses qu'on a oubliées ou qu'on ne devrait pas oublier, qu'on n'a pas revues. Etc. Il l'a fait avec tellement de grâce, de talent, et grâce au talent de Yannick, cette fameuse pièce La Voix humaine de Cocteau, il en a fait quelque chose. Ils en ont fait quelque chose de magnifique que j'avais beaucoup apprécié, comme tant d'autres à Parisien, au théâtre de Foch, ou au nom à l'autre à Contescar, ce qui est magnifique. Il faudra remettre ça. Hein. Oui. Ça vaut la peine. Merci, on les applaudit, c'est magnifique. Merci Sylvain. J'avais fait une après-midi poésie autour de Sylvestre Plancier et puis de Jean-Pierre Sambert, et tous les deux ils m'ont dit non, nous on veut pas de comédien, on lit nos textes. Et puis j'ai dit non, ça sera lu par Charles Bourgeois. Oh ben non, on préfère. Et après, en fait, ils ne voulaient plus jamais lire leurs textes. À chaque fois que tu fais. Maintenant, voilà, Charles est toujours là. Chaque fois que tu fais une sortie de livre, voilà, c'est la famille. Et c'est vrai que quand on a ses poèmes lus par quelqu'un d'autre, bon, c'est autre chose. C'est bien aussi quand les poèmes. On a même fait des choses avec un musicien, un pianiste, enfin un guitariste, un accordéoniste. Merci à tous les deux. Moi je m'assois Un petit préambule, voilà, écrit par Françoise Armingaud, qui est ici présente. Qui a fait la postface. La postface sur les... Et puis qui a fait une présentation des œuvres. Des œuvres, voilà. Elle est là, Françoise. Françoise, reste-toi. Tu veux bien que... Non, je ne pourrais pas me rasseoir. Ah, ça y est, je vous vois. Cette petite présentation s'intitule « Ce que je vois dans la peinture de Jean-Marc Brunet ». Ce que je vois, mais qui diable m'autorise à voir quoi que ce soit? Cependant, qui me l'interdira dans les tableaux de Jean-Marc Brunet, des pétillements pour l'œil qui deviennent vite des crépitements pour l'oreille? Je m'en réjouis et puis je m'inquiète de cette fragmentation. Que dis-je, fragmentation? De cette fission, on sait la gravité de ce terme, délivrant d'aussi nombreux éclats de lumière, de matière-lumière. Il y a aussi du vivant de petite taille, des fourmillements agités et frénétiques. Pour faire revenir le calme,
un procédé obsessionnel de réitération des traits, des scansions mille et une fois dispersées, comme insistants duvets, qui me font penser à certains tableaux de Henri Michaud, des vrombissements colorés de jaillissements d'abeilles étourdissantes, des insectes qui ébrouent leur brillance bourdonnante, astres virevoltants en flagrant délit d'étincelles, volubile panache de feux d'artifice, enthousiasme des foules pour la magie des fusées. Oh, la belle bleue! Bleu, lavande, pastel ou indigo. Là n'est pas la question. Ni bleu marial, virginal ou royal, bleu, c'est bleu. Ainsi, on n'y verra que du bleu lorsque passeront les éblouissantes queues de comètes pressées de s'ébigner. Attrape-les si tu peux. De minuscules fleurs ou épais bouquets ou tiges sèches survivant dans le désert, lucioles en suspens, une pensée pour Georges Didier Huberman. Et pour terminer, la bienheureuse écoute de la musique de Franz Liszt. Jeu d'eau de la Villa d'Est. L'aile de la folie. L'aile de la folie a frôlé mon épaule. Le battement de l'aile de la folie a fait frémir mon être. L'attente a une âcre saveur. L'attente aux lèvres douces, au parfum enchanteur. L'attente sournoise qui vous étrangle dans un baiser. L'attente au mille visages, aux 400 sourires, à la bouche dorée. L'attente qui vous consume, comme à la roue votre chance se balance. L'attente anxieuse du couperet, l'attente voluptueuse de la mort. Renoncez à toute renoncule et toute passion vénéneuse. Je joue ma vie au pendule. Vous serez ce rêve qui s'est nourri de mes chairs, ce ver qui tenaille encore la plaie de mes rêves, ce fleuve à l'embouchure de mes désirs, dont j'aurais aimé répandre les eaux limoneuses sur la voie lactée, afin que toutes les constellations lavées, briquées, étincellent d'un or ravivé, et que tous les yeux de tous les mammifères, de toutes les pierres précieuses, le cœur de toutes les fleurs, le cristal de en perpétue l'éclat. Vous serez cet inconfort de l'être qui se promène un pied dans l'abîme, un pied sur le bord de l'abîme, car il est une loi incontournable, selon laquelle ce n'est qu'au cœur de lui-même que l'être peut trouver le réconfort. Et s'il s'égare aux confins de ces terres pour chercher en l'autre le puits où s'abreuver, il se perd. Et s'il ne chute, du moins il s'affaisse et doit accepter de rebrousser chemin. Vous serez le chemin, vous serez l'aube, vous serez le puits halluciné du marcheur abusé par la soif. Vous serez la parole du prophète dans le désert et la sagesse qui sépare l'âme du corps. Vous serez la prunelle du miroir à 3 faces. Vous serez toutes les faces. Vous serez l'amour qui s'engendre lui-même. Je cherche Socrate. Je cherche Socrate dans les rues de Paris. Je le croyais devenu femme. J'avais pris l'essence pour l'essence. J'avais pris le vin pour l'esprit. Seulement voilà. À force de courir après l'esprit, on s'aperçoit que les livres n'ont pas d'amis, qu'il n'y a pas de miroir en paradis. J'avais pris les rêves pour la vie. J'avais pris l'ombre pour la proie. La tristesse est un enfant bleu qui pleure un peu, mais se console vite. L'essence s'évapore quand on veut la toucher. L'essence est une idée qui vole dans ma tête. Il n'y a que des idées folles, et ça m'affole un peu. Je me la suis pourtant cogné ma tête contre les carreaux. Ils se sont brisés contre les murs. Ça résonne, ça ne fait pas assez de bruit. Personne n'a perçu ce petit bruit sourd que fait une tête qui se cogne contre la vie seule au monde sur ma mémoire qui coule comme le ruisseau dans lequel jouaient les enfants. J'ai avalé tant de troquets, tant de bouteilles et tant de verres, comme si quand on se noie, quelqu'un qui vous voit venait vous chercher par la main. Je serais parti, je le crois. J'aurais attrapé le fil de soie qui m'aurait sorti du ruisseau,
d'alcool épais où l'on divague. Les années se consolent plus lentement que les amours se consomment vite. La roue tourne qui vous traîne à être. Je cherche l'être de l'essence. La sagesse peut rendre sage. Je voudrais tant qu'elle m'emporte sur un petit nuage. Je deviendrai un ange. Je cherche Socrate dans les rues de Paris. Inventer une mémoire. Inventer une mémoire enivrée d'air, où, poisson riant, les vagues se livrent au dépassement de la raison. Je te murmure une sorte de mélodie que tu comprends plus que moi-même. J'ai bu le filtre doré et j'attends ces désastres. Le café est un aquarium vivace où l'on se déplace entre les rochers de corail en se griffant aux lèvres du soir. La séduction à laquelle je n'avais jamais rien compris me défiait de jouer. Je me sauvais, mais je déposais des cailloux sur le chemin pour qu'elle puisse me retrouver. J'implorais l'enfance de poursuivre son chemin dentelé le long des forteresses d'immanence, et je fermais les yeux sur le cristal aiguisé d'un rêve. La nuit effervescente au rendez-vous. Incision dans le cœur de l'être. Incision dans le cœur de l'être. Se battre avec l'instinct de propriété et ironie, ne contracter de lien qu'avec des âmes prises. J'écrirai quelques jours sur l'impossible amarrage, éternel exil, douce errance, bienheureux voyage que l'on pousse, d'escale en escale non pressée, de fixer un terme, terre fertile, où s'égaient les verts paradis, terre favorable au tombeau rivage des sirènes déportées. D'îles en îles, d'archipels en continents, je relie l'un à l'autre, les territoires voulant effacer les mers, afin de retrouver l'unité ancestrale. Sur ton corps, je dépose des baisers qui sont des nids, et le chant des chardonnerets se mêle au bruissement des rameaux, au gargouillement des fontaines, au frémissement de l'aurore. Oh, j'aime escaler les pentes arides des coteaux, quand l'âpreté des rocs découvre une luxuriante vallée. J'aime la douceur acidulée, mais combien je crains l'acide pur. Jean, sans terre, se lamente à la porte de France. Je pleure la perte de mes provinces. Or, jamais elles ne m'ont appartenu. Les yeux d'or. Les yeux d'or, prunelles sentencieuses. L'eau ainsi est plus transparente. Elle est bêtement de l'eau qui coule ou qui repose. Eau endormie des rêves ou eau lavande. Et depuis toujours la même histoire abandonnée. Sauver les yeux. Le tigre avait la queue comme au zénith, panache d'un pinceau, ne cachant pas ses poils noirs, fil de laine blanche, s'enroulant, ondulant. Puis l'homme a peint le tigre, et l'homme peindre. Un tigre chaque matin. Il s'est peint tigre mugissant, tigre hennissant, sa crinière de vent, sa queue panache dansant de circonvolution, de longues touches noires, encre noire, encre marquée dans ce papier, simple feuille d'humble dimension, accrochée là dans ce labyrinthe, où n'importe qui peut entrer. Le dragon de l'eau, la force objective qui fait mugir l'élément eau, la cascade aussi est un tourbillon qui s'aligne verticalement. La guerre que se livrent les nuages, le noir contre le blanc, la lumière et son destin d'aveuglement. Le miroir est fêlé. Mais quel présage, à l'aube bleue encore, et vacillante. Dans les flaques de lumière. Dans les flaques de lumière et d'ombre bleue, entre le vert magistral des sapins et l'argenté des quelques bouleaux, dans la lumière qui se grise à se répandre en nappes, en taches, à s'épancher dans les derniers éclats du jour. À l'heure la plus tendre,
entre la disparition et le plus haut degré de présence. À l'heure où la mélancolie sort de sa tanière, à l'heure presque blanche, dans les dernières pépites de l'air, avec l'ultime vol des passereaux, à l'heure où le dernier arbre a vendu son ombre, où la dernière ombre a vendu son arbre, à l'heure où la réconciliation du jour et de la nuit, à l'heure de la réunification du bien et du mal, à l'heure des premiers sortilèges, des premiers égarements, à l'orée de ce bois véritablement médiumnique, à l'orée de mes 30 ans, à l'heure des promesses, à l'heure des fenêtres allumées et des grands intérieurs rieurs, à l'heure où le ciel s'arc-boute au dos d'un très vieux coquillage. Quand il pleut, on dirait une coquille Saint-Jacques. À l'heure des grands rassemblements d'étoiles, des secrètes migrations, à l'heure où les marins rabattent leurs filets, à l'heure où on ne trouve plus mes mots, à l'heure où l'araignée regarde sa toile vide, à l'heure où les proies se font tirer l'oreille, on n'est plus à une heure près, à l'heure où je suis prise à mon propre piège, à l'heure où l'on viendra me délivrer de moi. Bruit d'éclat. Bruit d'éclat comme une vitre qu'on brise. La tête saigne. C'est en dedans que cela ruisselle. Fuir ce balbutiement qui vous prend. C'était le vent par la fenêtre, un vent tiède comme avant l'orage. Une anagramme d'éclat, séquence sur séquence. La plainte bat la nuit, lui coupe la gorge avec un glaçon brûlant. Le contact des voix qui s'entrechoquent, qui se fragmentent, sont des projectiles. Cela, l'oiseau ne le sait pas, ni la branche ondulante du chêne. Visage au cœur de papier, qu'aucune haleine encore ne veut manger. Aux lèvres de stylo à encre, ou de craie de couleur, impossible transfiguration. Le verre ne s'est pas brisé, et le regard a gardé son éclat. Il a peint le ciel devenu fou. Il a commué le ciel vide en un ciel affolé, dépassé par le trop-plein de sens auquel on lui a demandé de penser la santé comme fruit des maladies vaincues. Les dents des mots claquent. Je mâche des mots sans fin. J'ai faim de mots nouveaux, évanescents, mots de senteur, de fruits d'algues au repos. Le tremblement ne s'éteint pas avec la volonté. Il faut braver les secousses. Les mains se tendent. Où se trouver pour oublier le temps éperdument lourd de contraintes? Le même rideau des arbres, le phare bleu de ses yeux. Un sourire à rendre bavarde la place, interminablement identique que j'aime, que je n'aime pas, dont j'apprécie l'absence de surprise négative, à qui s'adresse ce sourire grandi, ce trou d'où je perds pied. Un clapotis inutile des voix ne s'éteint pas. Devinez à l'écran gris. Devinez à l'écran gris derrière les arbres, la pluie d'hiver par les fenêtres, troncs fins, emmêlés, se balançant si le regard insiste. Il peut percevoir en ligne parallèle les petites flèches de fil d'argent, cela par intermittence, ce qu'on voit de l'hiver à cette distance-là est réduit à des signes, les troncs noirs, le balancement des tiges, le vent perceptible à ce balancement à hauteur des yeux, le regard surprend de temps à autre la ligne oblique des gouttes dessinées contre le feuillage, surface se plissant, le mouvement du vent, les vrilles de l'eau qui se déplacent, le regard ne voit plus rien, le blanc peut-être occulte-t-il ces gouttes à cette distance-là, l'œil n'entend du bruit du vent que son silence. Le long des fortifications. Le long des fortifications, air vide dans l'air, fragile hirondelle, une plume trempée d'encre solaire à travers la nuit, flotte et danse, s'épanche et s'abandonne, la plume au flanc tachée d'encre, la plume au vent qui fait une ombre sur le tapis s'élance et bat comme une lettre qui se perd, comme une aile se frotte au dos du chat
verse une larme sur le sofa, s'envole comme une feuille dans les heures ravissantes, comme une femme se retourne vers le chat, prend appui sur la balustrade, qu'elle égratigne doucement, disparaît dans un rayon, cependant que dans l'œil, l'agate en poursuit le contour. Les gisants. Les gisants. Bruit de l'eau, cela geint, rombit, la plaine chauffée à vif secoue son ciel éperdument, la plaine de sable chaud de blé sanguinole, la terre hurle, accouche de sa propre malédiction. Je monte dans ce ciel épinglé, les racines de mes pieds pompent le sol à grandes bouffées. Je ne suis rien, papillon du soir violant les fleurs ouvertes. Bonsoir, papillon du jour. Les coquelicots épanouis offrent les 3 états de la vie. Les épis chantent au son du violon. Les troncs se terrent. On a coupé l'herbe sous les pieds. On a peint l'herbe d'un monde au ras des pâquerettes. C'est encore bien trop joli. Un œillet en verre. Le lierre en serre et aspire les troncs, si gloutonnement qu'ils en frémissent les choses, ont un pouvoir démystificateur. Un seul brin d'herbe crie comme une tour, la tour immobile, comme le cri va s'effondrer, les arbres sont bleus, parce que l'eau monte. 2 oiseaux. 2 oiseaux, bec accroché, cris petits, des battements d'ailes. S'agissait-il d'un baiser? La nature ne fait pas de démonstration en hiver. Les mouettes ont le ventre noir. Regardez-les crucifiés sur le ciel sombre et dites-moi si vous ne les prenez pas pour des corbeaux étirés. Peut-on parler de pépiment ou de chant? La mendiante dans Indiaville soulève sa voix comme un fil de cerf-volant. Et toi, qu'as-tu rapporté des Indes? Tu as couru dans l'Himalaya, enveloppé d'un pantalon de coton fin. Ils reviennent avec des souvenirs désuets de ces voyages exotiques où l'on échange la magie des mots, le crépuscule à l'aube de vision. La vitre coule, une ligne d'argent. Les troncs noirs s'interposent, un sapin joue sur les horizontales. Les reflets de l'eau, petits plis. Ce qu'elle avait à dire, cette forme de l'habitude que l'on contracte pour vivre. Le train suit les rails. On parle toujours trop. Et pourtant, cette maladie du silence, ces efforts pour aborder les gens avec des mots. Le brouillard lève les voiles. Le brouillard lève les voiles sur un paysage de champs de bataille. Arbres tordus sous le givre, corps calcinés auxquels l'or et le roux des broussailles font un lit vibrant, fantômes velus, courant sur les flancs de la montagne, zigzagant sur la pente escarpée, squelettes ravissants se donnant la main à côté des corps morts jetés là, disposés dans le plus grand désordre, pour le vertige des yeux. La lumière se hasarde sur le sommet des armures comme si, pressée par quelque course, elle ne voulait se pencher plus avant. Mes yeux vacillent sur le flanc rouge de ce pays où, parmi les fils électriques, la mort a des reflets si fascinants. Oh, que je voudrais être ce blanc sapin crispé sous ces copeaux de givre, qui déambule dans les rayons opaques des feux follets. Être ce spectre qui pointe à la verticale son cerveau, fusé accroché à ses racines. Vers le ciel monte le cri de ces vivants qui hurlent la malédiction de la beauté. La malédiction de la beauté. Je vois un mort se réveiller et agiter les bras, la tête comme un épouvantail. Par mon regard, je contribue à faire de lui un gisant, mais je ne peux pas détacher les yeux de cette forme humaine qui se coupe au ciel, ses pans de peau. La brume est en forme sphérique, qui longuement hésite entre le rose et le violet. Le dehors m'aspire tel une araignée dont la gueule est béante. Moi, je me laisse happer en toute conscience, et pourtant, je voudrais que le ciel puisse encore me sauver.
tourne la roue du moulin sur un tableau de Monticelli. Tourne la roue du moulin que pousse la lance du cavalier à l'attaque de conquêtes impossibles. Le paysage était coulé dans une pâte épaisse et lourde, mais par les raclures débordait la couleur en effusion. Dans l'eau claire de la rivière, des poissons ventre à l'air s'égouttaient. Tandis que la nuit jouait à cache-cache avec le jour, les deux combattants échangeaient l'absurde de leurs propos contre l'absurdité de l'été. Le sol détrempé mêlait ses feuilles à sa boue, les arbres déployaient leurs sortilèges. Les troncs semblaient sans racines, l'air sans souvenir. L'esprit était une livrée que chacun complaisamment se repassait. Ce n'était pas tout à fait une promenade, et le parc montrait trop de passages pour une fête galante. La treille penchait ses ramures, les angelots battaient de l'aile entre les branches. On y servait des collations, la tireuse de cartes prédisait l'avenir, les danseurs se déployaient sous les arcades, on jouait de la cymbale et du pipeau. Dans la cheminée crépitaient des cœurs et des abats. Le soir faisait des promesses à la nuit faisait des promesses au jour. Le jour était appelé par un train, ou c'était une diligence dirigée par des chevaux bais qui poursuivaient sa route. Ce n'était pas une charrette de foin que montait un écuyer attardé. Les ormeaux dressaient leur feuillage au ciel comme une fumée. Les pommiers, plus rabougris que leurs pommes, se courbaient pour épouser la pente de la colline. Le ciel était une pâte bleue qui vire au rouge, tandis que le paysage profilait ses troncs noirs fumés sans feu. Chemin que l'on gravit sans trop savoir où il nous mène. Chemin que l'on déboule comme un caillou, comme une boule qui se cogne dans l'été brûlant. Âcre goût. Âcre goût, comme un arôme carbonisé avec en tête l'idée d'un destin comme hypothétique. Le même est maudit, le différent est maudit, le proche est maudit, le lointain est maudit. Je savoure cette ligne qui me sépare du monde, comme si je n'étais pas né pour lui. Je savoure un avenir qui s'annonce coupant âcre silence de la vie qui ne vous laisse en légende qu'un souvenir éthéré, naïve hirondelle qui se blesse au barbelé du camp. Le rire se penche sur le papier blanc, heure que l'on file au fuseau du rêve que l'on tisse en un drap trop lisse. Nappe à placer sur les jours, gris nappe au couvert d'improbables visiteurs, heure qui coule en un ruisseau glacé qui roucoule d'un travers, prêtes à tout retournement, heure évanouie qui remonte le cours de l'eau pour vous distraire, voix qui s'écharde au sourire, l'interminable absence, pointe ses baïonnettes. Je tisse ma peine en un manteau de laine, acuité du souvenir, espace des regards que je croyais, quand votre précipitation m'effrayait, votre reste de brutalité, survenant d'âges immémoriaux, tandis que s'égarait la réponse. Il faisait nuit comme en plein jour. Il faisait nuit comme en plein jour. La lumière lourde et forte, comme une libellule, craquelait l'air. Tu étais mon rendez-vous, ma terrible absence. Suspendue, quand la franchise était coup de soleil, avec cette recherche de l'exactitude. J'ai griffé ma démarcation, mon spectre de démarcation, à mon impatience patiente. J'ai griffé ma plaie de tes coups de couteau. Tu as mis du verre à mes draps. J'ai repeint d'or tes yeux d'avril. Ah, ce temps qui se remplit et se déplie, cette longue tempête. Et déjà cette incision, cette division, on se refait un sol, on se refait un ciel,
L'autre face du miroir dit oui, ta main traverse mes limites. Je ne sais plus si on est à l'endroit ou à l'envers du lit. Corps velouté qui répond au velours, qui appelle à devenir velours, corps de neige et de brume sous le soleil, corps de tapis, de matelas, de coussins, sexe de chair d'agave et de quartier d'orange, sexe toujours encore secret, dont il ne faut pas trop parler. Et je t'imagine dans cette Provence brûlante et mouillée, en cette saison, ma confiance en toi est inaltérable, même si elle passe par toutes les couleurs du regard. Ces après-midi belles comme des soirées, ces soirées belles comme des nuits, même s'il n'y a pas de nuit. Blanche araignée. Je dispose de 10 ongles à broyer dans les dentures, 10 bouts de doigts à mordre, à saigner, écorcher, faisant avec une passion folle, sans savoir pourquoi. Les conduites, je les peinte avec une corne funèbre, l'esprit aspiré d'en haut comme asséché, lugubre, au regard palmipède, et pourtant, rien n'y paraît. Je me voulais folle, je suis devenue ordinaire. Est-ce cela le recul des limites? Je te voulais, je me mâche, je ne mâche que mon os. Je te voulais, finalement, j'abandonne le morceau. Être tombé sur un os et ne pas vouloir s'y casser les dents à regarder les arbres et leurs reflets. Là, il nage dans l'eau verte, se croit poisson, il mange les racines, les drapes, les temps sont un étendard, mare, écage, rivière, empoisonné où les souvenirs font des nœuds. Je vendrai ma plume pour que dalle. On ne voudra pas, quand même. Je vends ma frimousse, ma tronche de muse, éventée. Je la vends. Je la loue à la soirée. Je vends mon pinceau, mes couleurs, où je les jette. Allô? C'est moi. Oui, c'est moi. La muse à cymbales, la muse gueule du pont. Des feuilles des oiseaux sauvages, canards caquetants mouettes, aux ailes édentées. Je t'arracherai les yeux derrière tes verres arrondis. Avec mes doigts, je les assécherai. Je ferai couler l'eau de leurs blessures, des vagues de ta bouche. Je ferai sortir la larve. Ce n'est pas du ressentiment, même pas du ressentiment. Je baiserai ta bouche, Jean-Baptiste Salomé. À céder. Elle abandonne la bouche élitée de la bouche. Elle a fermé sa porte au courant d'air. Les sons du violon s'étirent, les ventres respirent, les sexes chavirent. On n'y comprend plus rien. Ne te mêle pas, ne t'en mêle pas, c'est pareil. À chaque fois, un rire glouton dévore, une tortue égarée. Il voulait se cacher dans sa carapace. Un rien l'a fait rire, un pas dans une flaque, dans la glace, un os facial, dévié par un rictus de la face à farce, le monde se mirant dedans. De cet autre côté. De cet autre côté, entrez par ce côté d'où la peau est sortie, du côté du cœur. Le monde est-il meilleur? Le pont est une nécessité de l'esprit. Des deux côtés, les rives ont les mêmes jetés à la renverse. Les yeux sont des trapèzes, et je me pends à ton cou. La solitude est une artillerie, n'est-ce pas? Je me repose à l'ombre de ton château fort. Dans les yeux, le reflet des murs, un seul bruit de porte a soudainement fait s'envoler toutes les mouettes, basculent et culbutent mes rêves. Des petits cailloux pleins les poches sont descendus dans la rivière. Je me promène en t'attendant, relisant le livre de ta vie. Les passants sont-ils tous passés? N'en jetez plus, le pont va se renverser. Que les draps de l'eau sont douillés, mais ne marchez pas sur l'eau, elle pourrait s'enfoncer. Lasse de passer, elle s'arrêta. Après vous, me dit-elle, la nuit légendaire de Lovely Night descend avec le temps. Mes souvenirs moisissent
De ma tête s'échappe une odeur de pourri. La porte de la chambre froide avait été mal fermée. J'abandonne mon poste dans ton château. Il m'est impossible d'entrer. Il n'y a aucune prise sur les murailles. Attristé. Oui, attristé. Et par quel bon borgne est pourtant devenu beau d'un œil de verre. L'amitié se mange comme un coquelicot fervent. L'amitié se dévore, l'amitié se vend. Appelez à la rescousse vos plus beaux mots, plumeaux, et que vive le vent, enfant mort-né, incongrument apporté par les cigognes de Moselle. Je suis perdu, tendu, vendu, nu, enfin, je ne vous ai encore rien dit. Je ne suis rien, mais non, volontaire assimilation du surmoi, un déchiffrable message de l'avenir, que germent vos pensées, mais se détourne de mon autel la misère. Porte collier, je porte, laisse, je porte fleurs et mes menottes sont de craie, et vos bretelles, beaux citadins, mais mes bretelles de brodequin me blessent, vos fesses, des orteils, à votre front déprimé, l'écriture s'achève, comme un rond dans l'eau, l'écriture crève, l'écriture crève de ces mots ronds. Je me déverse, je déverse, et c'est la verse des saisons, moisson sauvage, cri sans raison, je vends mon pain à la sueur, je vends mes os, achetez ce tatos, ça pèse l'eau des eaux de jade. Le côté excrémentiel de l'être. Le côté excrémentiel de l'être, l'incertitude de consommation courante, ce je ne sais quelle température qu'on déguise au filament de réglisse du désespoir. Je vous demande, quelles que soient vos convictions des ténèbres, à la jetée des formes, symbolisez-moi les gestes les plus anodins, inventez-moi des métaphores pour les comprendre. Je te téléphone mon ennui quotidien, ma bêtise alertée, celle, n'oublie pas ces livres que l'on referme par vent maudit, les temps forts, ceux qui vous retiennent encore à la vie, ce je ne sais quoi qui est le fil conducteur de ma passion mortifère, les sanglots du brouillard. Des illusions fantasmatiques de la rigueur. J'ai toujours désapprouvé. Je désapprouverai toujours la sémiologie sans physiologie. Or, que dire? Tu me demandes le pourquoi de mes arrêts. Crois-tu que le doute tue ou que la certitude rend fou? Je me demande encore l'origine de ma paralysie fatale. Les éléments me manquent, certes, mais leur ordonnance défie l'évidence. Je doute de moi, de ce qui peut s'appeler raison. Je doute de mes plus simples gestes, de mes paroles les plus brèves. Cela par à-coups. J'ignore la racine de tel fourmillement. C'était une cité ancienne. C'était une l'ombre des remparts, l'été. Les tables sont des barques et forment des récifs. Un certain soir, après, très près de la gare, la nuit composait une triste romance et je priais pour l'avenir. Le long de cette route longue, comme un canal. On chargeait de terrasses. Les parasols remplaçaient les auvents. La treille offrait ses ombrages. Les compagnons de table s'alternaient et avec eux les conversations. Une cité ancienne à l'ombre des remparts. En été, la nuit composait une triste romance. Les tables sont des îles, des formes des récifs. La ville disperse ses badauds, bientôt viendra l'hiver, qui resserre les pierres. La solitude aussi se resserre. Les derniers chants d'oiseaux, les derniers soirs d'été. Oh, la route longue, dont je ne vois pas la fin. Un certain soir, près de la gare, les tables sont rentrées, plus d'archipel sur les terrasses, mais un océan vide, que balaie le vent.
une douleur ancienne qui remonte longtemps, une cité à l'ombre des remparts. Brume bleutée du soir, d'Actéon. Brume bleutée du soir, voilant et dévoilant les silhouettes en ombre chinoise. Brume de la pensée, recouvrant d'un baiser une imperfection soudaine. Brume ivre du jour, ce que je vous aimais, quand j'adorais les divinités du mal. Je m'agenouillais pour m'approcher de sa malédiction. Brume qui va recouvrir le passé de ton voile. Je vénérais les charmes de la prêtresse, j'allumais des feux pour consommer ses traîtrises, je buvais ses poisons, élixir de mon mal. Je rassemblais les cendres dans le foyer et, serviteur d'Isis, je soufflais pour entretenir le charnier, je soufflais sur les plaies. Brume qui éclipse le jour comme la nuit, veilleuse des temples de la grâce. Je vénérais la laideur et l'appelais beauté. J'exaltais la déformation, je glorifiais la monstruosité et la main qui prodiguait l'ignominie, je l'embrassais. Je me faisais herbe et bosquet. J'étalais mes bras en guise de rameaux, mais c'est mon corps entier qu'elle convoitait. Brume parée du voile des fées, gainée de perles de nacre et d'immanence. Brume de la pensée qui dissipe d'un baiser le souvenir amer. Entre chien et loup, fluorescente sur ma chair, voit les dents de la meute. Actéon, le chant de la métamorphose. Et mes bois, comme de longues orgues basaltiques, renvoyaient en écho ma plainte lancinante. Quel funèbre, organiste je faisais, mais plus ne me servait la douceur animale lorsque j'étais aguerri au couteau de l'aimer. Plus d'innocence, mais de tendres yeux de bête. Et je les ouvrais grands, mes pupilles, pour mieux voir la vengeance nue s'offrir en sacrifice. J'avais le saut craintif, la fuite à l'angle de la botte, la langue ardente. Il est vrai que le meurtre ne pouvait venir de sa main. Elle ne devait pas se repaître que d'un plaisir intouché. J'agitais en tous sens mes reins et poids, andouillés de massacres meules, pivots en vain. Je bramais pour dompter les levriers, mais je suintais la peur, l'odeur fauve, l'approche de la mort. Confidente de mes nuits, brume douce à la caresse âpre et sauvage, tu tentais en vain de me cacher de sa vue. Je ne suis plus. On me reproche une existence frauduleuse. Je retourne la question à sa source. Que serait Diane sans Actéon? Enlevez-lui le pouvoir mortel, que serait-elle sinon chasseresse à jamais clouée à son cahier, à son carnier? Quelle pauvre recette que la sienne, avant qu'elle ne prenne l'homme pour gibier. C'est l'ampleur gratuite de sa cruauté qui a sauvé Diane de l'anonymat. C'est la perfidie, la délectation, la sophistication de sa vengeance. Elle s'épuisait comme chasseresse lorsque je suis venu à elle, n'ayant que l'eau pour lui renvoyer son image, et tandis qu'elle se mirait combien de fois ne cherchait-elle pas le regard qui, enfin, la statufierait? Ah, quelle énergie elle a puisée dans son crime, punie d'avoir voulu voir. Et pour terminer cette belle soirée de poésie, Yannick, n'en parlons plus. N'en parlons plus. Faisons comme s'il n'en était rien. Cet aspect bizarre qu'a la vie, quand on la considère de biais, en clignant l'œil, se protéger du soleil, c'est cela qui a drôle d'aspect. Ses contours. Le noir devient noir s'il y a de l'ombre. La démarcation des lignes se fait aussi dans l'ombre. Je vous regarde. À cet instant, ne me pose plus aucune question. À quoi bon? C'est en restant sur place qu'on revient de loin. Immobile voyageur, de contrées inconnues, je vous connais. C'est un trajet fait de mots,
de voyelles, de syllabes, de phrases. Vous avancez en métaphores, vous voyagez en images, en analogies. Je voudrais aller quelque part dans le château des rêves, mais nul ne peut plus m'y conduire. J'ai fait vœu de solitude aux étoiles. J'ai fait serment de ne plus rêver. Je consommais du vent, du vin. Je m'enivrais de poison et d'éther. Il faut maintenant ne boire que de l'eau. Voler à terre, nager sur le bord des chemins. Le corps se fait porc-épic. Il veut fuir et rompre les images. Il veut en finir avec toutes ces histoires à dormir debout, où il est question de jouer au vivant comme on joue au dé. Je résiste. Ce que je fais, ce que je suis, tout cela, je l'ai décidé. Ma vie est là, elle vient, elle va, selon si je souffle dessus. Regardez ces insectes, comme ils croient ce qu'ils font. L'esprit se vautre dans des allusions confortables. Il se sait libre et joue à ne pas l'être. Il accepte toutes les aliénations pour montrer qu'il n'est pas aliéné. C'est un jeu dangereux. Il perd plus souvent qu'il ne gagne. C'est le malentendu qui est maître et qui orchestre toutes les musiques. Jouez, jouez, ma main est une main de fou, les instruments aussi sont devenus fous, la pièce se met à tourner, et le long de nos épaules, les lumières se sont éteintes, la vitesse nous a rendus muets, mais voilà que les cœurs battent en cacophonie. Des mots d'amour se jettent par les fenêtres, on voit voler des baisers, une femme crie, elle a coupé l'amour en morceaux, puis elle a mis les morceaux dans la machine à laver, des portes claquent, dehors il y a de la neige. Dans la plaine blanche, des milliers de flocons dansent en farandole. J'ai tout oublié, je ne me souviens plus de rien. Je ne m'arrive plus à me rappeler si hier est déjà passé, mais alors où serait-il allé? J'ai perdu jusqu'au sens de la réalité, j'ai perdu jusqu'au fil qui me retenait à la vie. Où aller, où se perdre pour se retrouver? Les mots me manquent, j'ai retroussé mes habitudes pour mieux leur marcher dessus. Je ne veux plus d'attache, je suis venue vous rendre une visite de politesse. Ne me remerciez pas, ce sera peut-être la dernière. Regardez dans la rue, il y a des femmes. À l'intérieur de ces femmes dort une épée de bois. Et sur cette épée de bois, est gravé en lettres d'or émerveillement. Merci. Moi, je voudrais dire juste un mot pour remercier et féliciter aussi l'éditeur, Alain Breton, parce que cet éditeur est un grand poète. Alain Breton, la librairie Galerie Racine, il sait accueillir finalement des voix fort originales. Il a une œuvre considérable qui a été publiée quasi exhaustivement par Christophe Dauphin, édition de la revue Les Hommes sans épaules. Christophe Dauphin, Alain Breton forment une belle paire. Les Bretons, c'est homonyme avec André, évidemment, parce que la parentèle d'Alain, ce sont d'autres Bretons qui avaient créé cette belle librairie Saint-Germain-des-Prés, qui a été si utile pour faire connaître d'excellents poètes qui, sans eux, n'auraient pas connu un premier public dans les années 70, je crois qu'il faut le souligner. Et Dauphin et Breton forment un beau couple de poètes, je dirais. Dauphin s'intéresse aussi au surréalisme. Il décerne avec la Société Jean de Lettres la bourse Alexandrian. Je pense que c'est des personnes qu'il faut saluer et reconnaître. Absolument, ils ont été formidables. Merci à vous tous. D'être là, c'est formidable. Merci, vraiment. Donc il y a encore du champagne. Voilà.